Malawi Today. Malawi akafuna change cho amachipeza saopa ndipo nditsimikize apo kuti Malawi afika potopa ndi izi zimene akuziona lerosi. Ndikulandireni chigawo cha kumamawa. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM. Malawi akafuna kusintha kumachitika, zina zikamachitika Amalawi amangoyang'ana kudikirira nthawi kuti ilipo nthawi imene itikwane, ndi nthawi ija ikakwana zimavuta kuti Malawi uja mukathenso kumchita control. Mukatenga chimanga ndi kukazala kumunda, mmayembekezereka kuti mbewu yotuluka pamenepo ikhala chimanga sichikhala chinangwa. Mukapita kukazala nkhwani ndi umene umamera. Mukapita kukazala nyemba ndi zimene zimamera. Sungazale mtedza na ndolo ndi kukamera sizimatheka. Aboma kwa nthawi yayitali ma-activist enieni akhala akuzuzula kunena kuti khalidwe limene likuchitika mudziko muno siku lina zizafika pacha ponena kuti zizavuta kuti kuzithesa kwake zitha bwanji. Ndipo panalinso ena amabungwe ochepa akhala akuyankhula. Abishopu Msusa ndi abishopu ena akhalanso akuyankhula. Chodabwisa ndichonena kuti president wa dziko la Malawi ngati mtsogoleri palibe ndi tsiku limodzi lomwe limene anayima pamtetete, tinene chichewa chimene chonoti amve. Palibe tsiku limene anayima pamtetete ndi kuyankhula kunena kuti Amalawi dzikoli ndi lomweli, kulibenso dziko lina lotchedwa Malawi, kulibenso maiko ena otchedwa Malawi. Kodi tikaliwononga tikakhala kuti president amangokhala kumamva kukoma kwa ndalama, ndipo analolera kuti a Richard Chimwendo Banda azipanga zofuna zawo mdziko la Malawi. Lero mwaliona dziko la Malawi pang'ono ndi pang'ono layamba kusintha, ndipo anthu zimene samayembekezera zayamba kubwera pang'ono ndi pang'ono. A president a dziko la Malawi mudziwe kunena kuti kumeneku ndiye kutha kwanu. Nthawi imene mmalowa upresident zimachitikatu ngati zimenezi zimayamba mwa pang'ono, koma zimene zinakathera kuonena kuti Peter Mutharika chifukwa cha umunthu wawo sanafune kuvulazisa anthu, ananena kuti Lazarus tengani pitirizani. Munalitenga mwa makani, munalilanda mwa makani, mwaona mbewu imene munayifesa ndi imene tu yayamba kumera. Kwachitika zambiri ku Lilongwe zimene apolisi aku Lilongwe akhala akumangoyang'anira. Kwachitika zambiri ku Lilongwe zimene zikachitika palibe china chilichonse chimene chimachitika, palibe gawo lina lililonse limene limatengedwa. Koma lero mwaona mmene sikukhalikira. Ndi
zomvesa chisoni kunena kuti lero Malawi wathu amene timamnena wokoma uja akufuna kukhala wowawa. Chifukwa chani? Chifukwa cha atsogoleri adiera amene utsogoleri sakuudziwa koma akuzikakamiza kuti iwowo akhala atsogoleri nthawi yawo isanakwane. Zokakamiza mapeto ake zimathera kumeneko. Ndelero tikuona tuma demonstration. Aponi Kalindo ananena kuti lilipo ntsiku likudza ma demonstrations azichitika siku ndi siku, muzingova kunsanje yetu ma demonstration. Nde pano tikulengeza kunena kuti maboma onse mavenda onse konzani ma demonstration. Lazarus Chakwera atule pasi udindo anati after 2 years nde autule pansi akumva kukoma. Autule pasi udindo akumva kukoma. Atasala ndi miezi 5 kuti azipita autule pansi. Ndi pamene akazindikire kunena kuti kulekelela zinthu nthawi zina sikumathandiza. Kunsanje konzani ma demonstration anu mavenda tikufuna katundu atsike muziko la Malawi. Kumulanje konzani ma demonstration anu nonse akuchitakale akulimbuli Pankhonya. Tieni mademo akonzeke katundu atsike kwa Chinakanaka, Kuluchenza, kwa Chonde. Tikufuna ma demonstrations cholinga katundu atsike mitengo. Kuzomba ma demonstration aliko pa 4. Kuzomba ma demonstration aliko pa 4. Kumangochi ma demonstration aliko pa 28. Ku Blantyre ndendi awa ayamba koma alipo okhazikika amene date lake libwere koma pano patu ayamba. Anthu aku Blantyre ajamatenga kuti opeperaja lero adzuka akunena kuti no katundu wakwera mitengo. Salary ya munthu 100,000, rent nyumba 50,000, thumba la chimanga 140,000, transport kunchito 80,000. Tikhale bwanji mdziko la mtundu umenewo. Salary ya ma MP akangoti ikukwera ndi 100% mwezi omwewo zikutheka. Chifukwa chani MP akumatengedwa munthu ofunikira kwambiri? Anthu akumuza amene anamsankhaja kumapezeka zonoti anthu amene aja ndiopanda ntchito. Lero civil servant salary yake yachoka pa salary yafika pa ndalama yompasa wa ganyu. Nde nkumanena kuti kodi ndi dokotala wanji amene anaphunzira za udokotala zinga msangalasi kulawira kupita ku ntchito kuti akagwire ntchito yake. Yekhayo ali opepera. Ndelero ndi zimene zikundilande nayonso Baraka yatsukanso ma demonstration tikunena pano ali nkati ku Baraka. Nanga kuliwonde akangoyamba kusonyeza kuti dziko lonse la Malawi pena paliponse pakhala ma demonstration. Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa chigawo cha kumamawa. Amalawi chigawo cha kumamawa kuno ndati ndikudziwiseni kunena kuti dzulo anthu okwiya kulilongwe amasakasaka a David Malamula ndikuathamangisa kuti agwire. Ndikuyankhula pano David Malamula wathawa mu mzinda uja wa Lilongwe, wathawira ku Mzuzu kumene a Richard Chimwendo Banda akukonza programu yonena kuti amthawisire ku Tanzania. Anyamata amene amapanga zisokonezo ku parliament mukachitenga chitatu
chithunzi cha anthu 5 chimene pali munthu wina wavala malaya ofira akuoneka wamtali mwa anthu onsewo koyambirira kumanzere, ameneyo dzina lake ndi Thokozani Nthala, amene ndi driver wa ku State House, ndi amene anali mugulu lobaya matayala ku State House, lopanga chisokonezo kumamenya anthu, kumakhapa anthu. Thokozani Nthala, driver wa ku State House. Mukachitenga chithunzi cha anthu 5 icho, pali munthu amene wavala suti. Munthu amene wavala sutiyo ndi Willard Chimombo, amene yonso amagwira ntchito ku State House. Tikufuna tu apolisi pajamati mukamalemba palama news ena akumalemba kuti anthu osadziwika bwino. Ife tikufuna kukuwuzani kuti anthu osadziwika bwino aja ali mpopo taziwa, ndeti kukupasirani mayina awo. Ndeta kupasirani dzina loyambirira Thokozani Nthala, wamtali anavala t-shirt yofirayo, driver wa ku State House. Ndipo anavala suti ndi Willard Chimombo ku State House. Ndiye wachitatu amene wavala t-shirt yakuda ndi trouser lake lokhala ngati lopitira ku dark green, ameneyo ndiye Devi Malamula, atameta zina zake mmutumo, ameneyo ndiye Devi Malamula. Ndiye pali amene akuyang'ana kumati yang'ana ifeyo anthu, ameneyoyo zina lake ndi Paul. Mnyamata ameneyi wakhala akumapusisa anthu, kumatengera ndalama kunena kuti iyeyo apezera ntchito. Ndikusakazaka dzina la mnyamata wa namba 5 iyo amene akuyang'ana kuli magali motoko, chifukwa wandipasa nkhongo ndiye ndikulephera kunchita identify, koma ndimchita identify chifukwa ndili ndi ma pictures ochuluka amene ndimuone kunena kuti uyu ndi wakuti. Ndiye ndikuwuzani unena kuti mayina 5 anthu amene atumizidwa ma picture pa social media, anthu ake ndi awa. But as for now, pali Devi Malamula, Thokozani Nthala, Willard Chimombo komanso Paul. Ndiye ndikuti a Devi Malamula amene anali a HRDC, amene amagwirisidwa ntchito lero kumakhala ngati iwo ndi bodyguard wa a Timothy Ntambo. Lero nyamata uja ndi amene akufuna kuwaphaso a Timothy Ntambo. Ndanenatu kuti ndikupasani, ndikuwuzani kunena kuti who is Devi Malamula mu programu yanga imene kubwerayo. Kumbukirani Amalawi kunena kuti paja lero ndi lachisanu, lero ndi lachisanu. Popo ndi Comrade Daniel Amalawi, chigawo cha kumama kuno. Ndati ndikudziwiseni kunena kuti ku State House ma Israeli ayamba kuphunzitsa anthu ogwira konko ntchito za ukazitape. Nkhani imene itu yabuka pamowa ndi a Charles Barton atalezera akuauza anthu kunena kuti pano tayamba kuphunzira za ukazitape, ndipo tikunena pano tikhala ifeyo a national intelligence. A Charles Barton afika pozitamirira. Charles Barton ndi nyamata uja amenenso atalezera mowa amauza anthu kunena kuti ine ndi amene ndimatumikira zibwezi za a president. This is Comrade Daniel Parimpopo FM. Akuti
chifukwa chonena kuti Tamia Ja naye anapangisaso mkumano wake, komanso chifukwa chonena kuti mzukulu wawo wa Phuni Kalindo Namadingo wayankhula zowachitisa manyazi a president akuapangira tu anthuwa upo wonena kuti athane nawo. Namadingo, kumene uliko, you need to be careful. Oda president ndinu olonjezedwayo. Amalawi ndifuna ndikuwuzeni anthu onsewa akupanga matamawa kuti Mungu alimbira mtima olokungotenga ndodo mukhoza kuthana nawo. Mwachisanzo Amolo Makina amene akuvuta akunchesiwa mbali imodzi ya nthiti yawo kuli zisulo zokha anayikira zisulo oti kungomenya mbali imeneyoyo ameneyo basi mwathana nawo. Matama onse amene akupangawo Amolo Makina amene dzuloso nawo anathamangisidwa ku msigaja wa kulilongwe anthu atakuiranso ndikuti ali ndi zisulo kumanzere kwawo oti kungotenga ndodo kuwashula kumeneko muona zimene ziti zichitike. Aja adala kadulaja mkono umodzi uli ndi chisulo kungoumenya umenewo asala ndi mkono umodzi akuona ngati anthu ositi kuadziwa kufoka kwawo. Ndale ndi nkhondo lelo ndikumva chini machira kupopoledwa ngati zilizona. Ndale ndi nkhondo kumalekana kufuze anthu tidziwe chilunga. Amalawi ndizomvetsa chisoni kunena kuti aboma akukana kunena kuti anthu amene amabola matayala aja sakuaziwa. Ndizoona ife taziwa bwanji aboma akuakana. Ndende ufuna ndinene ichi, inu azipani zotsutsa nkhani imeneyi muikoke. Ifeso Amalawi tikufuna tidziwe kunena kuti anthu osaziwika bwinowa ngati asali Malawi ndi chifukwa chani aboma akulephera kutengapo kanthu. Anthu ngati sinzika za ku Malawi nchifukwa chani akulephera kutengapo mbali imeneyoyo sigwira. Ndipo tikupemphani inu azipani zotsutsa kunena kuti muchitepo kanthu kuli bwino muchite boycott zokambira nazo. Ife Amalawi panopa tazolowera kuti tizigona ndi njala chifukwa olo budget ichite pasi ku parliament palibe budget yoikumphundilira anthu angogawana ndalama maunduna mwawo ndi kukhala pansi zikupindulira ma individuals. Nde olo budget iyo itakhala yopanda ntchito ife sitikudandaula. Pano Amalawi tikudikirira boma likubweralo ililili taliona kale kuti ololelolo olo kulipasaso mwayi wa zaka 5 nde kuti tikhala ndi 100 million ya pepala boma ilili. Ndika kuvuka kadama komaswa matenji ndimati ndale ndi nkhondo lelo ndikumva chini machira kupopoledwa ngati zilizona. Ndale ndi nkhondo kumalekana kufuze anthu tidziwe chilunga mangidwe. Ndale ndi nkhondo pamene ndikumaliza program yanga Malawi ndikufuna ndikudziwiseni kunena kuti dzulo pamene kulimbi kumachitika ma demonstration panali gulu la Nyamata 5 limene linali kwakameza malo ena pamene anali unfortunately
ndinali nditawayandikira anthu aja koma iwo samandidziwa. Amalawi ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti a Richard Chimwendo Banda anamuimbira telefoni mnyamata wina amene timantcha Mwata wa Kundilande amene anali ndi gere komanso anali ndi anyamata ena. Ndikumawuza kunena kuti mpange chotheka kunena kuti ma demonstration amene akuchitikawo mwasokoneze, ndipo mupange chotheka munene kuti mupange chotheka kuti mupeze njira ina iliyonse kuti muthane ndi Samia Sulaimana. Samia Sulaimana anyamata Akundilande amene amagwiritsa ntchito a Richard Chimwendo Banda gere ndi Mwata amene auzidwa kunena kuti athane nanu, ndipo mmene amaimba telefoni anayika pa loud speaker. Unfortunately sanadziwe kunena kuti Comrade Ntanyiwa is next to them. Ndendofuna ndikuchenjezeni agere amwata mwaona mmene kulili Kundilandeko, ndeti tangu auza anyamata Kundilandeko kunena kuti moto umene mwauyasawu tapitani muzika wotha kwa agere zikhaleko bwa, tapitani muzika wotha kwa amwata zikhale bwanji. Osamaziyamba dala ngati mukufuna amwata nyamukani muzika khala kulilongwe kumene kuli kuzigawengako. Asiyeni anthu amene akukhala ku Blantyre azikhala mwamtendere. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Nkhani ndiyonena kuti Devi Malamula wathawa.